Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 15. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh venˇbaˆ yaˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ na tuˬ, yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui k'oˆ ve, Chi hpaˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hui geh teˇ geh hti canˇ hti dawˬ ve law tehꞈ, yawˇ hui ca bui ca hk'aiˉ leh k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yawˬ 100 hkeh cawˬ leh, teˇ hkeh mehˉ k'ai ve k'o, 99 hkeh htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo teh taˉ leh, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Yawˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ htaˇ, ha lehˬ ha k'a laꞈ hpeh k'aˉ hk'oˆ chiˇ taˆ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh ga ha lehˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve mehˉ k'ai ve yawˬ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ, yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ lawn lehˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh, teˇ htehꞈ mehˉ k'ai ve k'o, aˬ miˍ tuˉ leh yehˬ htaꞈ shiˆ leh, mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh ga ha lehˬ laˇ-oˆ. Mehˉ k'ai ve hpu htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ pehˍ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ htaˇ, awˬ pa yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ shinˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaw yuˬ veu leh, vuiˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ leh, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ caˇ baˬ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la leh, yawˇ g'a haˍ g'a g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca peu chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ htaꞈ heh hk'aw lo vaꞈ ca hawˉ caˍ tcuh ve yoˬ. Vaꞈ caˇ ve nawˆ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a bvuhˆ caˇ gaˇ htawˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˍ piˇ. Yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, Ngaˬ pa geh chehˇ ve g'aˇ hpuˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ, ngaˬ choˬ kaˬ lo meuꞈ ceh kaˆ jehˇ leh suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ htaꞈ shawˍ taˍ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ tu leh awˬ pa geh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ pa g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh yawˇ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ ve k'awˍ peˍ htaꞈ yawˇ k'uˉ taˍ leh boˆ nu ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ htaꞈ deh piˇ-oˆ. Yawˇ ve laꞈ naw htaꞈ laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ-oˆ. Hkui sheh htaꞈ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ-oˆ. Caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ htaꞈ sheh veu laˇ leh tiˇ pehˍ-oꞈ. Ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ leh ha lehˬ ha k'a te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yaˇ paˍ chi lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Meh k'ai peuˬ ve htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ maw peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ha lehˬ ha k'a tanˬ te k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, heh hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ la leh yehˬ awˬ paˇ lo gaˬ la htaˇ, nawˬ meuˆ leh k'aˬ hk'eˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ nyi paˍ k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, awˬ pa yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ htaꞈ tiˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yehˬ hk'aw maˇ loꞈ-e. Hk'e te leh, awˬ pa tawˆ la leh yawˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi-oˆ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ tiˉ te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ ponˬ leuˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a te tuˬ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh ceh kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ peꞈ laˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, meh maꞈ laˉ hui geh awˬ chawˇ te leh, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ caˇ baˬ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh, caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ yawˇ awˬ pon nawˬ tiˇ peuˬ law le tehꞈ, awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ mehˇ k'ai peuˬ htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a te piˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.